السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النور الذي أشرق على قلوب تلقت ذلكم النور فأصبحت مرايا له فأشرقت منها على العوالم أنواره وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Alhamdulillah, Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala serta salawat dan salam atas Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dijadikan sebagai nur dan cahaya dan dianugerahkan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala dan memancar cahaya tersebut kepada orang-orang yang diberi keberuntungan untuk menjalin hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memancar cahayanya di alam semesta ini. أود أن أوجز الحديث في هذه الكلمة في 3 نقاط لنفتح المجال الأوسع للنقاش، وأظن أن هذا أجدى نفعا لا سيما والحديث مع أصحاب تخصص. Saya ingin meringkas pembicaraan saya di dalam 3 hal yang mana dalam 3 hal tersebut mengandung insya Allah manfaat yang besar bersama orang-orang yang mengkhususkan diri di dalam pertemuan ini di dalam bidang yang akan kita bicarakan ini. قيل لي اليوم أن عنوان المحاضرة هو دور العلماء في ترسيخ التدين الوسطي وإعادة إحياء الأبعاد الحضارية للإسلام. Disampaikan kepada saya bahwasanya tema pertemuan kita pada hari ini peran para ulama di dalam mengokohkan moderasi di dalam menjalankan agama dan mengembalikan daripada dimensi hadariyah untuk di dalam Islam ini sehingga hal tersebut bisa memberikan manfaat di tengah-tengah masyarakat Indonesia ini. فأمامنا إحياء ترسيخ التوسط في الدين، وأمامنا إحياء الأبعاد الحضارية، وأمامنا دور العلماء في ذلك. Di hadapan kita adalah bagaimana kembali menghidupkan, mengokohkan moderasi di dalam beragama. Kemudian juga bagaimana menghidupkan dimensi peradaban yang Islami. Dan juga yang ketiga itu peran ulama dalam itu semua. في النقطة الأولى أود أن ألمح بإشارة إلى مفهوم التوسط. Yang pertama saya ingin memberikan penjelasan singkat tentang pemahaman apa itu moderasi. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Sebagaimana Allah firmankan, kami jadikan kalian umat yang moderat dan kalian menjadi rujukan sekalian umat manusia. ظن البعض أن الوسط أي أنه وسط بين شيئين أو وسط بين مرتبتين بين الأعلى والأدنى. Sebagian orang beranggapan kalau tengah itu adalah ia di tengah-tengah antara 2 sesuatu, antara kanan dan kiri, antara atas dan bawah. لكن الحقيقة أن الوسط هنا معناه الأرقى. Namun disampaikan bahwasanya makna daripada al-wasat di sini adalah yang terbaik. العرب تقول فلان هو واسطة العقد. Sebagaimana dikatakan di dalam ucapan dari pepatah Arab bahwasanya fulan itu adalah dia merupakan mata daripada suatu kalung. ولكن من خصائص الرقي أن يبتعد عن التطرف المذموم، فهو بهذا المعنى من الممكن أن يكون وسط بين شيئين، ليس متوسط بين أعلى وأدنى، وإنما بمقتضى أنه الأرقى سيحاط بما هو أقل منه رقيا إلى أسوأ الأشياء في مختلف الأطراف. Namun juga bisa diartikan bahwasanya ini adalah sesuatu di antara radikalisme ataupun kebalikan daripada radikalisme tersebut, maka dia berada di jalan yang tengah tersebut yang merupakan sikap yang paling luhur, yang paling tinggi. فهو وسط بين الإفراط والتفريط.
yang merupakan jalan tengah antara radikal ataupun juga terlalu menganggap enteng dan menggampangkan suatu perkara. فأنا نرى أن هذه الوسطية هذا المعنى من التوسط بين شيئين هو الأرقى. Dan kita melihat bahwasanya makna daripada moderasi ini adalah sesuatu yang merupakan langkah yang paling luhur. وما معنى التوسط في الدين؟ Apa lantas makna daripada moderasi di dalam في beragama التدين ini? في التدين Di dalam menjalankan agama. إذا كنا نقول أن النمط الأوسط هو الأرقى. Apabila kita katakan bahwasanya titik tengah tersebut itu merupakan hal yang paling tinggi dan paling agung. عبر كثير من العارفين عن مفهوم الإنسان الكامل. Disampaikan, dijelaskan oleh kaum arifin yang tentang maksud daripada ucapan manusia yang sempurna seperti apa. وأن هذا الوصف هو المظهر للحضرة المحمدية. Yang mana sifat ini adalah sifat daripada hadirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi ثم wasallam. لكمل ورثته صلى الله عليه وآله وسلم على اختلاف مراتبهم في القرب من حضرته. Dan sikap inilah yang merupakan sikap dari pewaris-pewaris sempurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأنموذج الإنسان الكامل هو الأنموذج الذي ينبغي أن يحرص المؤمن المسلم على أن يتصل به وأن يسير نحوه يقترب من مرتبته. Dan pribadi manusia yang sempurna itu merupakan suatu sosok yang mana setiap muslim hendaknya berupaya untuk mendekatkan dirinya dengan perangai, sifat dan sosok yang semacam itu. ومفهوم الإنسان الكامل متصل بمكونات الإنسان الخمسة. Dan tujuan daripada manusia yang sempurna tersebut, kemanusiaan yang sempurna tersebut adalah tatkala dia terkoneksi dengan pemahaman dari sifat-sifat kemanusiaan yang 5 ini. الروح Ruh, والقلب hati, والعقل dan akal, والنفس dan nafsu, والجسد. dan jasad. ترقي كل واحدة من الخمسة في المعارج التي هيأها الله لأن ترتقي فيها هو مسار الإنسان نحو الكمالات. Dan ketika seseorang menapaki jenjang yang tinggi di dalam setiap aspek ini, maka niscaya dia akan berada di jalan menuju kesempurnaan itu. ترقي الروح في معارج المحبة Di dalam وأحوال المحبة ruh menapaki jalan mahabbah yang tinggi. وترقي القلب في مقامات المعرفة المقامات العشرة. Begitu juga hati yang berjalan menapaki jenjang-jenjang daripada magamat yang 10 itu. وترقي النفس في مراتبها السبعة. Begitu juga nafsu, dia menapaki daripada jenjang-jenjang dan peringkat nafsu yang 7. وترقي العقل في التفكر والتدبر في أسرار الكون المعبر عنها بالكتاب المنظور وفي أسرار القرآن الكتاب المسطور. Dan juga akal yang menapaki dan terupgrade menuju peringkat yang lebih luhur lagi di dalam memahami dan merenungi makna-makna kandungan Al-Quran dan dapat menggalinya lebih dalam. وترقي الجسد في ميادين الخدمة والاستقامة. Dan juga adalah dengan meningkatnya al-jasad di dalam mengerahkannya di medan khidmat untuk Allah Subhanahu wa هنا taala. يكمن مفهوم التوسط في التدين. Nah, di dalam 5 hal inilah seseorang akan mencapai pemahaman apa itu gerangan makna daripada tawassut di dalam menjalankan agama. لا تشتغل بعنصر من العناصر الخمسة المكونة لكونك إنسانا على حساب البقية. Dengan tidak menjalankan ini semuanya atas dorongan engkau sebagai manusia yang penuh kekurangan di dalam hal ini semuanya. وأن تنتظم العناصر الخمسة في مسارك في سيرك إلى الله عز وجل. Dan hendaknya hal yang 5 ini, unsur yang 5 ini menjadi tertib dan berjalan dengan baik di dalam jalur yang telah diperintahkan oleh Allah untuk ditempuhnya. أعلم أننا في ظرف صعب في العالم الإسلامي وأصوات التطرف وسوء تصرفات المتطرفين
تجعل المهمومين بالأمة يعني أسماعهم وهم ينصتون إلي الآن ينتظرون مني متى سأتكلم عن المتطرفين والإرهابيين وما يصنعونه بالدين. أعلم هذا. Saya mengetahui bahwasanya kita berada di dalam keadaan dan dalam situasi, di dalam keadaan yang sulit di alam ini, antara daripada radikalisme dan hal-hal lainnya yang bertentangan dengan ajaran Islam yang moderat ini, dan juga daripada pembicaraan kita ini pun juga dinantikan bagaimana akan penyampaian kita terhadap orang-orang yang radikal dan yang semacamnya itu. لكن نحن لنا سنوات نتحدث عن هذا وسنستمر. Dan kita sudah bertahun-tahun berbicara tentang hal yang semacam itu dan diketahui oleh banyak orang, dan kita ingin terus berjalan. ولنا جهد الحمد لله في ذلك وكل منكم له مجاله. Dan kita masih terus melakukan hal tersebut dan upaya di dalam melawan daripada radikalisme dan semacamnya itu, dan setiap orang daripada kalian pun juga menempuh daripada medan dan jalan yang sama di dalam memperjuangkan agama ini. ولا ينبغي أن يخضع العلماء للابتزاز الإعلامي أو الليبرالي أو السياسي. هيا أنتم العلماء قصرتم بسببكم التطرف موجود، ردوا الآن وقوموا لا تخضعوا لهذا الابتزاز. Dan sebagai ulama kita jangan mudah terpancing dan terprovokasi untuk mengambil tindakan dan reaksi yang gegabah yang memancing kita untuk menanggapi baik itu radikalisme dan semacamnya ataupun liberalisme, akan tetapi kita lakukan langkah tersebut dengan bijak. لا ليس العلماء هم السبب. Yang menjadi penyebab daripada gejolak tersebut bukan para ulama pada لدينا hakikatnya. نصيب من التقصير نحن نعترف به وننتهض لتغطيته. Memang kita mengakui, menyadari kita kurang di dalam menjalankan tugas kita dalam berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi kita pun juga akan selalu berupaya menjalankan peran kita untuk menutupi celah-celah yang kosong tersebut. لكن نحن من يعاتبنا من الإعلاميين أو المثقفين أو السياسيين نعلم جيدا أن هناك أسباب أكثر وأكبر، منها الاقتصادي، منها السياسي، منها استغلال بعض الأجهزة في الحكومات لضرب هذا التوجه بهذا التوجه، ومنها من يريد يستفيد في انتخابات، ومنها صراع دول كبرى في المنطقة تقوي هذا وتضعف هذا وتريد تضرب هذا بهذا، سني بشيعي، مسلم بمسيحي، جعل الدين مادة للصراع. هذا جزء من اللعبة السياسية العالمية. ما تأتوا تقولوا العلماء لأنهم ما قالوا كلمتين في منبر هم السبب. Akan tetapi memojokkan para ulama tentang mereka menjadi penyebabnya daripada terjadinya penyebaran hal-hal yang mungkar yang tidak baik tersebut, apalagi ini disampaikan oleh daripada media-media yang besar, maka hal tersebut sungguh tidak dapat diterima, sebab kita mengetahui bahwasanya banyak hal-hal lain yang menjadi penyebab daripada kegaduhan yang berkaitan dengan hal ini, yang berkaitan semuanya masalah politik, masalah kedudukan, masalah pencarian kekuasaan, masalah ekonomi dan lain sebagainya, sehingga demi kemaslahatan pihak tertentu, kepentingan pihak tertentu akan hal-hal tersebut, mereka rela mengadu domba. Kelompok ini memukul kelompok itu, pihak ini memukul pihak yang itu. Semuanya itu adalah dijadikan alat permainan untuk saling memukul demi kepentingan sekelompok orang. Kita paham itu. لكن هذا لا يعذرنا نحن عن أداء واجبنا نحن في الخطاب الشرعي. Namun itu semua juga bukan suatu uzur bagi kita untuk menyampaikan pembicaraan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sampaikan secara لو syariat. قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. Apabila datang hari kiamat, dikumandangkan hari kiamat, sedangkan di tangan dia masih ada sesuatu yang bisa dia tanam untuk kebaikan, maka dia tanam walaupun detik-detik terakhir. لهذا جعلت الكلام عن مسألة التوسط في التدين ترسيخه مرتبط بالتخاطب مع مكونات الإنسان. Karenanya itu saya jadikan daripada bagaimana mengokohkan moderasi di dalam menjalankan agama ini berkaitan tentang daripada 5 unsur yang membuat insan menjadi seorang insan. أود أن أسأل أخوتي من طلبة الماجستير والدكتوراه وأبنائي وبناتي هنا، هل ترون أن التطرف فكر؟ هل التطرف هو فكر؟
Yang ingin juga saya sampaikan dan saya tanyakan kepada ya, hadirin hadirat yang ada di sini, bahwasanya bukankah radikalisme itu adalah sebuah pemikiran? تمهلوا قبل أن تجيبوا، فكروا Sebelum menjawab جيدا. coba renungkan هل dahulu. عمق التطرف هو فكر نتج عنه التطرف؟ يعني أن مصنع التطرف هو فكر؟ Bukankah kalau kita renungi, radikalisme itu sumbernya adalah dari sebuah pemikiran? أحد عنده جواب من طلبة الدكتوراه والماجستير؟ Apakah ada yang ingin menjawabnya daripada yang hadir di sini? تفضل حد. التحذير خوفكم لما قلت فكروا بعضو. تفضل. هو يقول ليس فكر، ما هو؟ شيء آخر كما قلتم هناك منفعة سياسية هذا المحرك، لكن الإنسان الفرد الذي صار متطرفا هذا الذي يفجر نفسه ليس له منفعة. الانتحاري هذا الذي ينتحر ويخالف أمر الله ويظن أنه يعمل عملية استشهادية ليس له منفعة سياسية، ولا يعرف السياسيين الذين يلعبون بالتوازنات، ولا يعرف الدول الكبرى ولا شيء. هو يظن أنه بيضغط الزرار وبتقابله 70 حورية. Mereka orang-orang radikal begitu, yang telah terkontaminasi daripada pemikiran radikal tersebut. Kita saksikan mereka ada beberapa yang tidak ngerti politik, nggak paham politik, cuma menjadi korban, dibodohi hingga dia mengorbankan dirinya melakukan peledakan bom bunuh diri. Dia nggak ada kepentingan politik apa-apa, nggak ada keuntungan politik yang dia dapat. هذا اللي ينتظر 70 حورية بضغطة زرار أكيد في مشكلة في الفكر عنده في فهم الدين، لا شك. Artinya dengan dia menekan tombol peledakan bom dengan alasan saya ingin meraih 70 bidadari langsung di surga secara instan, berarti dia memang punya masalah di otaknya dalam pemikirannya. لكن هل لب المشكلة فكري؟ Tapi apakah inti daripada masalah radikalisme itu adalah sumbernya dari pemikiran? نحن منذ 20 سنة نخوض في المسألة هذه في العالم الإسلامي ونقول مواجهة الفكر المتطرف. Kita sejak 20 tahun kita berulang di dalam setiap pertemuan perjumpaan kita bahwasanya kita memerangi daripada pemikiran radikalisme. الفقير إلى الله يزعم أن التطرف في أصله ليس فكرا. Saya pribadi, saya berprasangka kalau radikalisme pada hakikatnya itu bukan cuma sekedar pemikiran. التطرف هو حالة نفسية. Akan tetapi radikalisme itu adalah sebuah keadaan mental seseorang. هذه الحالة النفسية تبحث عن مبرر فكري لتتصرف. Mental orang tersebut yang ada kecacatan mental tersebut mencari pembenaran dari pemikiran. فإذا كان مسلما سنيا صار مع القاعدة وداعش ومع هذه المجموعات، وإذا كان شيعيا صار مع أصحاب ولاية الفقيه والكتائب والميليشيات الموجودة، وإن كان مسيحيا صار مع مثل هؤلاء في أفريقيا يسمونهم جيش الرب الأوغندي الذي ارتكب المجازر الإرهابي هذا، وإن كان يهوديا مع الحركة الصهيونية وما يفعلونه، وإن كان بوذيا مثل بعض الرهبان الموجودين في ميانمار وما يفعلونه من جرائم، إن كان هندوسيا مثل نمور التاميل ومثل اليمين المتطرف الهندوسي في الهند الآن، وحتى لو كان علمانيا مثل ماذا؟ مثل هتلر هو متدين ولا علماني؟ علماني. وإن كان ملحدا حتى ملحدا، ستالين ايشو ملحد، جزر أكثر، تسبب في قتل أكثر من 24 مليون إنسان من شعبه. فالتطرف هو حالة نفسية تبحث عن مبرر فكري لتتصرف. yakni apa yang dikatakan oleh Habib Ali bahwasanya tataruf radikalisme tersebut adalah sebuah penyakit pada mental seseorang yang mencari pembenaran melalui pemikiran suatu kelompok. Seandainya dia adalah seorang mengklaim dirinya ahli sunnah wal jamaah, maka dia mencari pembenaran atas kecacatan mentalnya untuk ikut-ikutan daripada ISIS dan semacamnya.
Ataupun juga seandainya dia daripada orang yang mengklaim dirinya Syiah, kemudian dia akan mencari pembenaran melalui gerakan-gerakan yang memang radikal daripada kelompok tersebut di dalam membantai orang-orang. Seandainya dia adalah dari orang yang Kristiani, dari orang yang Kristen, maka dia akan ikut kepada kelompok yang radikal, yang anarkis daripada kelompok Kristen tersebut, ataupun dari Hindu ataupun dari Buddha yang memiliki daripada kelompok-kelompok anarkis, ataupun bahkan ada orang-orang yang semacam Hitler, itu pun juga orang yang cacat mental, yang seorang Almani. Kemudian juga seperti Stalin yang mencari pembenaran untuk kecacatan mentalnya dari suatu pemikiran. التطرف هو نفسية. Radikalisme ini adalah perkara mental. وهنا يأتي دوركم Nah, di sini peran kita, وهو العمل على تزكية الأنفس. yakni adalah kita harus melakukan suatu proyek di dalam membina dan membersihkan mental dan jiwa itu, تنوير القلوب menerangi hati, وترقية الأرواح بربطها بمعارج المحبة. mengupgrade arwah umat ini untuk menapaki jenjang mahabbah di sisi Allah. الذي يجهل الفرق بين خطاب النفس الأمارة بالسوء وهواها وبين خطاب النفس المطمئنة ستغشه نفسه الأمارة بالسوء وتوهمه أنه يجاهد في سبيل الله وهو يقتل أبرياء ويدمر بلاده. Barang siapa yang tidak mengerti bagaimana ajakan, dorongan daripada nafsu yang ammarah bisu, mengajak kepada keburukan, dengan nafsu mutmainnah, dia nggak bisa membedakan bisikan ini bersumber dari mana, dan ini dia bakal melakukan kejahatan dengan mengatasnamakan ini jihad di jalannya Allah. الذي لا يفرق بين خواطر الشيطانية والخواطر الرحمانية، الخواطر النفسية والخواطر الملكية التي ترد على قلبه، لا شك أن الشيطان سيلبس عليه الباطل في صورة الحق. Yang tidak dapat membedakan lintasan fikiran yang bersumber dari Allah ataupun dari syaitan ataupun dari nafsu ataupun dari malaikat, kalau dia nggak bisa membedakan ini datangnya dari mana, maka tidak diragukan dia akan melakukan kejahatan-kejahatan mengatasnamakan Tuhan. فترسيخ التدين، ترسيخ التوسط في التدين منشأه أو أساسه في كيفية ترسيخ إنسانية الإنسان. Mengokohkan moderasi di dalam menjalankan agama, sumbernya adalah untuk memanusiakan manusia itu sendiri menjadi manusia yang sempurna. انتبهوا، نتكلم كلام مثل كذا عناوين، لا أشرح الآن لأن يتكلم مع متخصصين. Curahkan sedikit perhatian kita berbicara tentang kalimat yang lebih dari kepada kata-kata yang di dalamnya mengandung banyak makna, sebab kita berbicara dengan orang-orang yang khusus di tempat ini. مهمتنا هي ترسيخ إنسانية الإنسان قبل ترسيخ تدينه. Kepentingan kita pada saat ini adalah mengokohkan, menguatkan kemanusiaan pada diri manusia hingga dia menjadi manusia yang sejati sebelum mengokohkan cara dia beragama. لأن الإنسانية هي وعاء التدين. Sebab manusia itu dia adalah wadah untuk menjalankan nilai-nilai keagamaan. وإذا كان في الوعاء خلل مخروق أو فيه وسخ أو فيه أي خلل سيؤثر على كل شيء يصب فيه. صببت فيه حليبا أبيضا نقيا وفيه وسخ سيتسخ الحليب لن يتنظف الوعاء. Apabila di dalam wadahnya cacat, ada sebuah kecacatan atau terkontaminasi dengan kotoran atau bolong atau rusak, maka walaupun susu yang dituang di wadah tersebut akan menjadi rusak dan tidak layak untuk diminum. لهذا نحن نقول الإنسانية قبل التدين ليس قبل الدين. Karenanya itu kami selalu menekankan di sini menjalankan nilai-nilai kemanusiaan sebelum tadayyun, sebelum menjalankan agama. Bukan agama ya, kita الدين ليس قبله شيء، الدين نزل مع أبينا آدم، الدين دين الله. Adapun agama, agamanya Allah Subhanahu wa taala. Enggak ada yang sebelum daripada agama Islam ini. Agama ini turun bersama Abina Adam ke muka bumi ini. لكنه قبل التدين. Tetapi yang kita bicarakan ini
benarkan kemanusiaanmu sebelum kamu menjalankan nilai-nilai keagamaan. وعندما نتحدث عن الإنسانية فنحن نعني الإنسان المتزن في مكوناته الخمسة وفق الفطرة. Ketika kami berbicara tentang al-insan dalam tanda kutip ini, maka kami berbicara tentang al-insan, sosok manusia yang telah seimbang pada dirinya itu unsur-unsur yang 5 tadi. وليس مصطلح الأنسنة الفلسفي الذي يجيء به ليكون بديلا عن الدين. Kita tidak berbicara dengan istilah filsafat yang berbicara tentang kemanusiaan yang dikenal dalam istilah falsafat. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. الإنسان الذي على نفسه بصيرة هو الذي نبحث عنه. Insan yang memiliki basirah, pandangan yang penuh hikmah akan dirinya sendiri itu, nah ini yang insaniyah yang kita bicarakan. تحت هذه النقطة الكثير من التفاصيل أنتم إن شاء الله قادرين على أن تتابعوها وتطالعوها وقد تحدثنا عنها في كثير من الأماكن. Dalam hal yang semacam ini sudah ada banyak daripada detail yang perlu dibicarakan sebenarnya di balik apa yang kita sampaikan ini, dan kalian dapat menemukan di banyak daripada penyampaian kami sebagaimana sering kami sampaikan. الأبعاد الحضارية للإسلام. ما معنى كلمة أبعاد حضارية؟ Dimensi peradaban di dalam agama Islam, apa makna daripada dimensi peradaban tersebut? الذي يكثر الحديث عنه اليوم عندما تذكر الحضارة عند غالب من ستتصلون وتتواصلون معهم من الشباب وحتى بعض أنصاف المثقفين أن مفهوم الحضارة متصل بالأشياء المحسوسة المادية. Yang banyak di benak orang-orang sekarang, bahkan orang-orang yang dikenal cendekiawan, mereka menganggap makna daripada peradaban itu adalah sesuatu yang berkenaan dengan materi. هذا غير دقيق. Ini tidak tepat. الأمور المحسوسة المادية التقنية والاقتصادية والسياسية والعسكرية والمباني والعمران هذه كلها ليست هي الحضارة. Peradaban itu sebenarnya tidak dilihat dari teknologi seseorang, kekuatan militer, kemajuan ekonomi, ataupun juga industri yang dia miliki, ataupun juga pembangunan yang dia punya. Itu peradaban bukan dari situ sebenarnya. أرجو أن تنتبهوا لهذا جيدا. Saya meminta untuk perhatikan tentang poin ini dengan baik. ليس شيء مما يشغل الناس اليوم ويبهرهم حضارة. Sesungguhnya apa yang menjadi pembicaraan orang, apa yang digandrungi orang-orang sekarang yang disebut tentang peradaban, pada hakikatnya itu bukan peradaban. ولا الأهرام هي الحضارة المصرية ولا الحدائق المعلقة هي الحضارة البابلية. هذا غير دقيق. Seperti keajaiban di dunia seperti piramida dan semacamnya yang dibilang ini peradaban dunia, ini sebenarnya bukan peradaban dan tidak tepat untuk disebut suatu peradaban. هذه ترجمة للأبعاد الحضارية الموجودة لديهم. Itu adalah terjemah daripada dimensi peradaban yang mereka punya saat itu. بعض النتاج ظاهر لتلك الحضارات. Sesuatu buah yang kebetulan muncul di peradaban mereka di zaman itu. الأبعاد الحضارية الحقيقية هي المنظومة القيمية الفكرية التي على أساسها يتم توجيه الأدوات التي تصنع ما يسمى اليوم بمظاهر حضارية. Akan tetapi dimensi peradaban yang sebenarnya itu adalah sebuah perangai, sifat, akhlak, kemudian juga sebuah pemikiran yang luhur, yang agung, yang tertanam dan kokoh dalam diri manusia, yang darinya maka akan muncul nilai-nilai kebaikan dan manfaat bagi dunia. منظومة فكرية Untaian daripada suatu pemikiran. تشتمل على النظرة للوجود، تشتمل على مفهوم الحياة، تشتمل على العديد. أنا قلت سأتي فقط بنقاط تحتها كثير من البسط. Yang mana daripada pemikiran yang penuh peradaban tersebut, di bawahnya itu terkandung daripada أسئلة الوجودية، منظومة فهمهم keberadaan akan keberadaan kita.
الأسئلة الكبرى، النظرة للحياة، مفهوم الحياة. Pertanyaan yang terbesar semacam pemahaman akan kehidupan, tujuan daripada kehidupan. والمنظومة القيمية المبنية على النظرة للوجود، على أساسها ما هي القيم التي سأتعامل بها، ما هي الأولويات عندي إذا تعارضت المصالح والأشياء، كيف سأتصرف مع كذا، لماذا أصنع، لماذا أخترع، لماذا أزرع. الذكاء الاصطناعي إلى أين أريد أن يتوجه؟ هل تفكيري يتوجه للنفع البشري أو للسيطرة على البشرية؟ هذا الفارق بين النظرتين هو فارق الحضارة. Kemudian juga pemikiran tersebut daripada yang membuahkan perangai-perangai daripada seseorang di dalam bersikap dalam kehidupan ini dan membuahkan daripada seperti kecerdasan artifisial, kecerdasan artifisial dan semacamnya, dan hal-hal yang semacam ini adalah buah daripada pemikiran tersebut. إذن الأبعاد الحضارية هي منظومة فكرية وقيمية. Sesungguhnya dimensi daripada peradaban itu adalah untayan daripada pemikiran dan perangai. بالنسبة لنا المسلمين ولأهل الدين هي منظومة عقدية تنتج فكرا وقيما. Adapun bagi kita kaum muslimin, ini adalah sebuah pemikiran yang membuahkan bagaimana cara dia menjalankan agama tersebut dan pola fikir yang sesuai dengan agama. كان أحد المخترعين، أحد أوائل الذين بنوا المراصد الفلكية اسمه الكندي، كتب إلى السلطان الذي ساعده بالمال ليبني أول مرصد لرصد الكواكب في العالم في تاريخ البشرية، كتب له: وما حملني على الاشتغال بهذا العلم إلا ما فهمته من أمر الله عز وجل في كتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Salah seorang tokoh yang membangun daripada model tata surya di awal peradaban ini, itu dia menulis kepada pemimpinnya di saat itu bahwasanya yang mendorong saya untuk membuat daripada model tata surya ini adalah apa yang saya fahami dari perintah Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. يعني هو الذي حمله على أن يخترع ويكتشف ويأخذ بالأسباب في الكون محمل متصل ببعده الحضاري هو. Jadi itu yang mendorong dia untuk melakukan apa yang dia lakukan ini karena hubungannya tentang kepada Allah Subhanahu wa taala hingga dimensi peradaban ini nampak dan terwujudkan. ولذلك كان استخدامه لنتاج هذا المنتج الحضاري متصل بالمقصد الذي انطلق من أجله. Sehingga hubungannya di dalam terwujudnya daripada hasil dari dimensi suatu peradaban ini itu terkoneksi dengan tujuan yang utama, yakni untuk Allah Subhanahu wa taala. في مرحلة من مراحل الدولة العثمانية تجادل علماء الشريعة هل يجوز أن تستخدم جيوشنا البارود أو لا يجوز؟ هل يجوز أن تستخدم جيوش المسلمين البارود الذي يفجر هذا ايش يسمونه؟ الذي فيه المادة السوداء هذه التي تنفجر بها القنبلة والبارود اسمه misiu. Naam. Di masa Daulah Utsmaniyah awal dahulu itu terjadi pembicaraan dan dialog perdebatan di antara mereka pemerintahan dan para ulamanya apakah boleh penggunaan misiu atau granat ya, atau meriam di dalam peperangan yang mereka lakukan atau tidak boleh. السطحيين من أشباه المثقفين اعتبروا هذا تخلف وأن هذا ضد التقدم العلمي وأن العلماء لا يريدون الشيء الحديث يريدوا السيوف فقط من هذا الكلام الذي نسمعه. Orang-orang yang mengklaim cendekiawan menganggap kalau ucapan semacam ini adalah sesuatu yang jauh dari peradaban, kalau ulama ini masih terbelakang, mereka tidak menginginkan sesuatu yang modern
kebenaran, demi kemajuan. Anggapan mereka begitu. لأنهم لم يقرأوا من المصادر المسلمة، قرأوا من نقولات المستشرقين بس. Sebab mereka tidak membaca, tidak mengkaji, kecendekiawanan mereka bukan bersumber daripada sumber-sumber yang ada di dalam agama Islam ini, akan tetapi mereka hanya menukil dari para orientalis. تعرفون ما سبب اختلاف العلماء في المسألة؟ Tahukah kalian kenapa para ulama timbul perdebatan mereka di dalam penggunaan misiu dan bom tersebut? هو أنه لا يمكن التحكم في دائرة انفجار القنبلة التي من البارود. Sebab meriam dengan menggunakan mesiu itu tidak bisa tidak akan memiliki target yang tepat, وبالتالي sehingga قد bisa يقتل الأبرياء فيها. dapat membunuh orang-orang yang tidak bersalah di situ, tidak bisa dikontrol dengan tepat penggunaannya. هم في النهاية أفتوا بجواز أخذها للضرورة لأن العدو يستعملها. Akhirnya walaupun mereka memfatwakan boleh menggunakannya karena hal yang darurat, karena musuh menggunakan hal tersebut. لكن انظروا هنا إلى العمق، إلى البعد الحضاري. Akan tetapi lihat di sini betapa dalamnya dimensi peradaban yang mereka miliki hingga mereka memikirkan apa dampak yang terjadi. وقارنوها بالبعد الحضاري للحضارة التي أثمرت دمار هيروشيما وناغازاكي. Coba bandingkan dengan klaim kemajuan peradaban dari suatu orang-orang yang mengebom Hiroshima dan Nagasaki. في ساعة واحدة 300,000 إنسان قتلوا. Dalam satu saat saja 300.000 jiwa terbunuh. هذا الفارق بين البعدين الحضاريين. Nah, ini perbedaan antara dua dimensi peradaban. على أنه الذي بدأ أول من بدأ محاولة تطوير الاستفادة من الإشعاعات النووية ماري كوري وزوجها. Padahal yang pertama memulai daripada penggunaan daripada nuklir tersebut, menggali manfaat daripada itu semua adalah Mercury. أيوة، هذه أول حائزة على جائزة نوبل في العلوم. Dia orang yang pertama النساء ودورهم. meraih hadiah Nobel, seorang wanita. أخذت جائزتين مرتين، أخذت جائزة. Dia mengambil 2 kali hadiah Nobel. هي وزوجها ماتوا بسبب أنهم جربوا الإشعاعات النووية على أجسامهم بغرض الطب لنفع البشر. Dia dan suaminya terbunuh, mati akibat percobaan daripada nuklir tersebut yang dia gunakan terhadap dirinya demi memikirkan penggunaannya di dalam pengobatan. فانظروا إلى المسافة ما بين مقصد ماري كوري من عملها إلى انفجار قنبلتي هيروشيما وناغازاكي. Lihat bagaimana betapa jauhnya peradaban dan pemikiran yang mendasari dua orang ini, Mercury dan suaminya, untuk pengobatan dan daripada penggunaan nuklir tersebut untuk meluluh lantakan Hiroshima dan هل Nagasaki. كان يعلم أينشتاين أن نتاج عمله سيستخدم في تفجير هذه القنبلة؟ Apakah Einstein mengetahui kalau hasil daripada keilmuan yang dia punya akan dipakai untuk pengobotan ini? هنا النقطة أن هناك تقدم مادي تقني كبير في العالم ونحن نحتاجه، وهو مما يجب أن نحث على المسلمين أن يتقنوه، لأنه من فروض الكفاية ألا يكون المسلمون عالة على غيرهم في أي مجال من مجالات الحياة. انتبهوا. Di sini kita mengetahui bahwasanya kemajuan di dalam teknologi tersebut memang kita perlukan dan kita muslimin harus punya peran di dalam kemajuan tersebut. Itu memang betul, diperlukan hal yang demikian ini. لماذا يوجد في أندونيسيا أفضل أنواع الكاكاو في العالم ويصدر مادة خامة ثم يستورد ب5 أضعاف ثمن شوكولاتة من أوروبا؟ ما نستطيع نصنع نحن شوكولاتة بمستوى عالمي ينافس التي في أوروبا فنضاعف من قيمة المنتج الذي لدينا الكاكاو الموجود في أندونيسيا؟ Kenapa coklat, buah coklat yang berasal dari Indonesia ini yang merupakan hasil coklat yang terbaik di dunia ini, akan tetapi kita kalah bersaing dengan coklat-coklat yang ada dari luar negeri dan kita mengambil dari mereka, padahal produksi coklat kita adalah sesuatu yang paling terbaik di dunia, coklat yang berasal dari Indonesia ini. لا أتحدث عن شوكولاتة لأنه يحب الشوكولاتة. هذا مثال بسيط. Ini hanya sebuah contoh saja. هذا مثال بسيط في المعادن التي في أندونيسيا.
في الخيرات في الثروات التي في أندونيسيا. لماذا لا يتم التركيز على أبناء البلد؟ وهذا إن شاء الله يحصل، لكن هذا لا أتكلم عن أندونيسيا وحدها، أنا أتكلم عن دولنا في العالم الإسلامي. لدينا الكثير من الخيرات ونحن نغفل مسألة إفادة العالم بما يمكن أن ننتجه إن أعملنا فكرنا وأخذنا أسبابها. هذا مفروغ منه، ينبغي أن نتجاوز هذا الأمر. Saya berbicara bukan tentang Indonesia saja, akan tetapi di dunia muslimin yang ada sekarang ini, di mana kebaikan yang ada di negeri mereka, hasil bumi mereka, dan juga hal-hal yang menjadi aset bagi negeri tersebut, kenapa tidak digunakan dengan baik dan dimanfaatkan dan diolah dengan baik hingga kembali manfaatnya kepada negeri tersebut? Oh, insya Allah hal yang semacam ini kedepannya akan terjadi. لكن ليس هذا هو الأبعاد الحضارية. Tapi perlu kita ketahui, dimensi peradaban yang maju itu bukan hanya ini. الأبعاد الحضارية أن يعرف الإنسان الأندونيسي من هو. Tapi dimensi peradaban, ya, kemajuan peradaban seseorang itu adalah ketika setiap individu di Indonesia mengetahui siapa saya, siapa dirinya sebenarnya. الإسلام دخل أندونيسيا، دخل إلى بلاد العرب، دخل إلى المغرب، دخل إلى أفريقيا، دخل إلى بلاد من أوروبا. الإسلام في أصله واحد، عقيدة وأصولا وأخلاقا وتصوفا هو واحد، لكنه اصطبغ بصبغة البلدان في الأشياء القابلة للتنوع بتنوع البشرية. Islam datang masuk ke bumi Indonesia, datang ke Nusantara ini, datang ke mana namanya, ke Afrika, datang ke Maroko, ke Maghrib, datang ke Syam, datang ke negeri-negeri tersebut, dan Islam itu pakai hakikatnya ketika datang itu dia satu. Akan tetapi Islam tersebut menjadi sesuatu yang meresap di suatu negeri hingga mewarnai daripada kebudayaan yang ada di dalam negeri tersebut. كان أحد العلماء المسلمين من أوروبا يقول لي كيف نستطيع نتعامل مع الإشكاليات الكبيرة في المجتمع المسلم، التناقضات الشديدة عندنا في أوروبا. Ada orang di Eropa itu bertanya kepada kami bagaimana kami dapat bersikap menyikapi tentang banyaknya ragamnya daripada orang-orang Islam yang ada di Eropa ini dan pertentangan yang terjadi di antara mereka dan perbedaannya. قلت له المشكلة عندكم في أوروبا إلى الآن لم تظهر العمامة الأوروبية. Maka saya katakan kepada mereka bahwasanya sampai sekarang di Eropa ini tidak ada di Eropa ini sebuah imamah yang asli buatan Eropa. قال لي كيف عمامة أوروبية؟ Apa itu imamah Eropa? قلت له انظر إلى الرسومات والصور القديمة لعلماء العالم الإسلامي من مختلف البلاد. Lihat kepada foto-foto tua tentang para ulama Islam dari negeri-negeri yang berbeda-beda. ستجد أن القاسم المشترك بينهم العمامة. Kamu akan dapati bahwasanya sebuah nilai persamaan mereka itu masing-masing memakai imamahnya mereka. لكن تستطيع أن تميز بين العمامة الحجازية والحضرمية والأزهرية والمغاربية والشامية والهندية والبخارية والأندونيسية. شوفوا صور مؤسسي النهضة حين أنتم التاليين ما تلبسون عمائم، لكن أباؤكم أهل عمائم، بس لها هيئة في لفها وفي لباسها. Dan kalian akan lihat imamah, salah satu contoh ini ada imamah dari Hijaz, orang ulama-ulama Hijaz dengan cara mereka memakai imamah ini. Begitu juga dari Hadramaut, dari Yaman, begitu juga cara para ulama Syam memakai imamah, para ulama Mesir memakai imamah, ulama Maghrib memakai imamah, ulama Bukhari memakai imamah, dan bahkan ulama Indonesia bagaimana dahulu mereka memakai imamah memiliki khas dan ciri tersendiri dalam penggunaannya. القاسم المشترك أنها عمامة لأنه لبس العمامة وكورها صلى الله عليه وسلم. Jadi salah satu pemersatu kesamaan mereka itu bagaimana penggunaan imamah yang dipakai oleh semua para ulama dari negeri-negeri tersebut, dan ini dulu yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اختلفت طريقة لبس العمامة من بلد إلى بلد بما يتناسب مع مزاج البلد، مع طبيعة البلد، مع الخلفية الحضارية أيضا للبلد.
Rasul SAW memakai imamah tersebut dan juga para ulama memakainya, akan tetapi metode, cara dan model pemakaian mereka itu disesuaikan dengan negeri yang mereka huni, sehingga di sini timbul perbedaan dan keragaman yang luhur di antara أنتم mereka. في أوروبا إلى الآن ما برزت العمامة، طبعا فهمتم أني لا أقصد العمامة الخرقة الشريفة نفسها، لكن أقصد الشخصية الهوية. Dan sampai sekarang di Eropa itu tidak ada imamah orang Eropa seperti apa, itu belum nampak sampai sekarang ini. Tentu yang saya maksud bukan hanya sekedar daripada pakaian yang luhur ini yang mencerminkan daripada sunnahnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, akan tetapi ini identitas yang saya maksudkan. Apa identitasnya? أندونيسيا هنا قبلت الإسلام على يد الأولياء التسعة رضوان الله عليهم، ومن Indonesia جاء من بعدهم من أئمة حضرموت وأوليائها الذين جاءوا. Indonesia menerima Islam di negeri ini adalah melalui tangannya para wali songo dan juga para wali-wali dan ulama besar yang dikenal identitas mereka dari sebelum dan setelah wali songo. وهؤلاء جاءوا بمشرب صافي نقي نوراني متصل بأسلافهم وأجدادهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan mereka para wali songo yang merupakan para ulama yang berketurunan daripada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam yang datang dari negeri Hadramaut, yang mana ajaran mereka demikian murni. وتفاعلوا مع حضارة أندونيسيا وثقافة أندونيسيا. Dan bagaimana mereka bisa membumi, menyatu dengan masyarakat yang ada di Indonesia ini dan bisa berjalan seiring berbarengan dengan mereka. لم يحاولوا أن يحضرموا أندونيسيا. Mereka sama sekali tidak ada upaya dan keinginan untuk menghadhramautkan Indonesia. ولكنهم أخذوا روح المنهج النوراني النبوي الموروث وبثوه في قالب أندونيسي. Namun mereka menyebarkan ruh daripada metode nabawi yang agung, yang luhur, yang diwariskan dari Nabi Muhammad, yang mana ruh ajaran tersebut mereka tanamkan di dalam seluruh masyarakat Indonesia ini dan kebudayaan mereka. تأسست في أندونيسيا العقيدة الأشعرية، المذهب الشافعي، المشرب الصوفي على نسق متناسب مع طبيعة الإنسان الأندونيسي، ولهذا انتشر الإسلام بسلاسة فيها. Sehingga menyebar dari di Indonesia ini dari dakwahnya mereka daripada aqidah al-Asy'ariyah dan juga ajaran ahli sunnah wal jamaah dan daripada madhab syafi'i yang agung ini, yang luhur ini, yang mana semuanya dijalankan secara masif di bumi Indonesia ini dan menyebar dengan demikian kuat. بقيت 3 دقائق من مدة المحاضرة المحددة وأعود بها إلى النقطة الثالثة التي هي بداية العنوان. Ada 3 menit lagi dari waktu yang tersisa dari nasihat kami ini, dan saya akan kembali kepada poin terakhir yang ketiga. لماذا أخرتها؟ دور العلماء، وجعلت الكلام أول عن ترسيخ التوسط ثم الأبعاد الحضارية. Saya sengaja menyebutkan peran ulama dalam ini semua sebagai poin yang terakhir. لأن إذا فهمنا ما معنى التوسط وأنه مرتبط بتكوين الإنسان وعمق الأبعاد الحضارية سنتنبه إلى دورنا نحن. Sebab دور kalau kita طلبة العلم من sudah memahami 2 poin yang pertama tadi, bagaimana tawassut di dalam mencapai peringkat tertinggi dari sisi insaniah dan kemanusiaan kita dengan unsur yang 5 tadi, dan juga bagaimana di dalam menghidupkan kembali dimensi peradaban yang Islami. Maka kalau kita sudah tahu secara mendalam tentang 2 poin ini, maka kita akan tahu apa tugas dan peran para ulama berkenaan dengan hal ini. ولا نستطيع أن نفهم دور العلماء إذا لم نفهم أصل دور العلماء، لا نستطيع أن نفهم دورهم في هذين الأمرين إذا لم نفهم أصل دورهم. Kita nggak bakal bisa mencapai pemahaman, nggak bakal mengerti apa perannya para ulama dalam 2 poin ini kalau kita nggak mengerti apa asal peran ulama yang sebenarnya sih buat apa. Itu yang harus kita pahami terlebih ما هو dahulu. دوركم؟ Apa peran ulama sebenarnya? نحن دورنا خدامين، نقطة ومن أول السطر انتهى. Singkatnya, peran kita adalah budak dan menghamba dan mengabdi untuk Allah Ta'ala. Itu peran kita. كل من يريد أن يأخذ نصيبه من إرث النبي صلى الله عليه وآله وسلم من العلم الشريف ونور هذا العلم، لأنه يقول هو آيات بينات، لم يقل في سطور ولكن قال في صدور الذين أوتوا العلم، لم يقل في سطور. Dan setiap orang
yang ingin berperan mengambil menjalankan perannya yang luhur di dalam mengambil ilmu dan cahaya yang mulia ini yang Allah Ta'ala tempatkan, di mana ilm dan nur ini ditempatkan bukan di lembaran-lembaran kertas, akan tapi fi suduril ladzina amanu, di dalam benak dan jiwa sanubari orang-orang yang beriman. إذن مهمتي ومهمتك أننا خدم لهذه الأمة. Tugas saya, tugas kalian, kita adalah khidmah, khaddam, menjadi pelayan untuk umat ini. كان أحد الدعاة ينقل عنه الحبيب عمر من الدعاة القديمين أنه كان يقول نحن مهمتنا في خدمة هذا الدين أن نقول للناس يا أسيادنا الصغار سيدنا الكبير يقول لكم كذا وكذا. Di antara apa disebutkan oleh Al-Habib Ali daripada Al-Habib Umar tersebut, kalau tugas kita, peran kita di dalam mengajar, di dalam berdakwah kepada umat ini adalah kita menyampaikan kepada generasi kita, kepada para umat ini, wahai majikan-majikan kami yang muda, yang kecil, wahai majikan-majikan kecil kami, sesungguhnya telah berkata kepada kalian majikan kami yang besar, punya pesan untuk kalian, dan kalian adalah majikan kami yang kecil. من فهم منكم ذلك وتحقق به باطنا هو الذي يمكن أن يؤدي هذا الدور بلا تفاصيل. Barang siapa di antara kalian yang faham kalimat ini, akan makna yang terkandung di dalamnya, kalau dia seorang pelayan melayani majikannya yang besar maupun yang kecil, maka dia udah faham apa peran dia di dalam menjaga dua hal ini tanpa perlu kita perjelas lagi. والذي لا يعيش هذا المعنى ويتحقق به ويذوقه لو 20 محاضرة 100 محاضرة في التفاصيل في كيفية أداء الدور لن ينجح في أداء الدور. Tapi orang yang tidak memiliki cita rasa dan pemahaman akan makna yang disebutkan ini tentang pelayanan dan khidmah dan menjadi pelayan dan khaddam kepada para majikannya ini, maka walaupun kita sampaikan 20, 30, 50 ceramah berkenaan tentang hal ini, maka tetap aja dia nggak bakalan paham, nggak bakalan mengerti. من عاش أنه خادم لأمة سيدنا محمد أي أنه خادم لسيدنا محمد في أمة سيدنا محمد. Orang yang hidup merasa dirinya dia hidup, dia adalah pelayan Nabi Muhammad untuk melayani umatnya Nabi Muhammad. Pesuruh Nabi Muhammad untuk melayani umatnya Nabi Muhammad. ومقتضى ذلك أن يرسخ في قلبه 3 خصال. Dan otomatis kalau dia merasakan hal ini, maka di benaknya akan tertanam 3 hal. الانكسار التواضع. Yang pertama adalah rasa tawadhu dan inkisar, luluh kepada Allah Subhanahu wa taala. المحبة للكل. Dan للمسيء والمحسن العاصي والمستقيم. Dan yang kedua, cinta kepada semua yang taat maupun yang tukang maksiat. والرحمة بهم. Dan rahmat kasih sayang kepada mereka. تواضع ومحبة ورحمة هي الأساس. Pondasinya adalah 3, tawadhu, mahabbah cinta, dan yang ketiga adalah rahmat kasih sayang. Ini 3 pondasi. أنا أبغض كفر الكافر للكافر، أبغض معصية العاصي للعاصي، أبغض فجور الفاجر للفاجر. Saya benci dan saya anti kepada kekafiran orang kafir, tetapi saya tidak anti kepada orang kafir. Saya benci kepada kemaksiatan orang yang maksiat, tetapi saya tidak benci dan tidak anti kepada orang maksiat. مهمتي أن أشتغل عليه ليرجع إلى الله. Tugas saya adalah saya kerja bagaimana agar mereka bisa balik kepada Allah. تصورت أنك عالم وتدعو إلى الله للهداية وأنت لا تحمل له المحبة والرحمة، أنت كأنك تدعو واحد لنظام الحزب السياسي وخلاص بعدين. Kalau engkau berdakwah memanggil orang-orang yang semacam ini, hanya menganggap ya saya cuma ngajak mereka tanpa ada kasih sayang dan cinta dan keprihatinan kepada mereka, ya sama seperti kamu mengajak orang-orang politik, kemudian ya sudah kamu tinggal, ya sudah menjadi omongan yang akan hilang begitu saja. إذا فقهنا هذا ونظرنا في الذي كنا نتحدث عنه في مفهوم التوسط ومفهوم الأبعاد الحضارية، دورك سيكون واضح أمامك. Apabila kita faham akan hal ini, maka kita akan mengerti bagaimana moderasi di dalam menjalankan agama dan juga dimensi peradaban yang benar. Kita akan tahu tugas kita semuanya. نسأل الله لنا ولكم التوفيق. هذا ما اتسع له الوقت المحدد للمحاضرة، والآن المجال مفتوح
للمناقشات. Ayuhas sadah wa sayyidatul hudur, saya tidak mau menyimpulkan apa yang telah disampaikan karena tadi sudah ada poin-poin penting yang telah diterjemahkan. Tapi paling tidak untuk mengingatkan kita kembali bahwa dalam rangka mewujudkan topik atau tema yang disampaikan oleh panitia, maka kita harus mengingat 3 poin tadi, yaitu tarsihul wasatiyah, ihya'ul ibadil khadaril Islam, daurul ulama fi tahqiqiha. Jadi bagaimana kita mengokohkan, menguatkan moderasi itu, kemudian bagaimana caranya kita menghidupkan kembali dimensi peradaban di dalam Islam dan juga peran ulama dalam mewujudkannya. Jadi 3 poin ini yang menjadi sentral dari muhadharah yang beliau sampaikan. Oleh karena itu, untuk menyingkat waktu, saya persilahkan kepada para al-hadirin untuk bisa menyampaikan makalah. Ya, tafadhal. أعجبني في سؤالك أنك ربطت بين التوسط والتجديد. Sebenarnya pertanyaan ini pertanyaan yang besar, seharusnya dijawab dengan bukan cuma 1 seminar, perlu 2 atau 3 seminar untuk hal ini. Akan tetapi yang mengagumkan dari pertanyaan ini, saya takjub bahwasanya bagaimana engkau mengikat antara tajdid pembaharuan dan tawassut moderasi. إذا فقهنا معنى التوسط وفقهنا معنى التجديد بني التجديد على أساس التوسط. Apabila kita memahami betul akan makna moderasi dan makna daripada pembaharuan, maka kita baru dapat membangun sebuah pembaharuan atas pondasi moderasi. وستقل مشاكل سوء الفهم لعملية التجديد بين أوساط طلبة العلم. Dan akan semakin berkurang kesalahan persepsi dan kesalahpahaman yang menyalahkan daripada pembaharuan tersebut yang ada di tengah-tengah masyarakat. لدينا مشاكل تتعلق بالتجديد خارج أوساط طلبة العلم معروفة. Dan kita punya problem besar di antara kalangan para talabatul ilm, hal-hal yang berkenaan tentang pembaharuan dan tajdid itu. نجد أدعياء التجديد من غير المتخصصين الذين يقومون بتبديد بضرب الثوابت الشرعية والتهجم على الموروث وبدعوى التجديد. لا، هؤلاء يريدون هدم الدين الله. ما نقول يريدون يعني نياتهم، أي أن فعلهم فعل هادم لدين الله. نحن لا نحكم عن Sekelompok orang yang mengklaim memberikan tajdid pembaharuan, akan tetapi pada hakikatnya menggempur daripada dasar-dasar kaidah-kaidah syariah tersebut. Saya enggak mengatakan kalau mereka berniat untuk menghancurkan itu, tidak, atau ada kesengajaan dari mereka, tidak. Saya tidak menghakimi demikian, akan tetapi apa yang mereka lakukan nampak seolah-olah demikian. Adapun niat antara mereka dengan Allah Ta'ala. ini ما أسميه بالبروتستانتية الإسلامية الليبرالية الجديدة. Saya menamakan orang-orang yang semacam ini adalah Islam Protestan liberal yang apa namanya, yang memiliki keinginan untuk merusak daripada pondasi-pondasi agama atas klaim pembaharuan. لأنها تقوم على اللامنهجية في التجديد. Sebab mereka melakukan pembaharuan tanpa metode yang benar, tanpa manhaj. تتعامل مع الإشكالات التي تصطدم ببعض النصوص أو ببعض الاجتهادات الفقهية بحسب ما يحصل الإشكال، يبحث له عن وسيلة للحل، يلوي عنق نص، يغير فتوى. هو لا يملك رؤية منهجية للتجديد. Sehingga tiap kali ada suatu permasalahan dalam suatu kasus, mereka segera mencari daripada pembenaran yang ada di dalam nas syariat, dan langsung mereka seolah-olah memelintir dalil untuk mencari pembenaran yang mendukung keinginan dan hawa mereka tersebut. Sehingga apa yang disebut pembaharuan yang mereka lakukan itu tidak berdiri di atas metode dan manhaj yang benar di dalam memberikan fatwa. ومشكلة الإعلام الذي يحاول أن يصنع من هؤلاء رموزا للتجديد وعقولا ما يسمونه بالتنوير الإسلامي. Dan belum lagi permasalahan yang dibuat semakin keruh dengan penyampaian yang disampaikan oleh media-media yang mengangkat orang-orang tersebut sebagai sosok pencerah atau pembaharu di dalam agama Islam ini, padahal mereka melakukan pembaharuan tersebut tidak dengan metode dan dasar yang benar, sehingga lebih ke arah menghancurkan. كل هذا لا يقلقني لأنه ليس هو الأساس في المشكلة. Hal yang semacam ini semuanya tidak membuat saya resah, sebab masalahnya bukan di situ. يمكن أن نرد عليهم ونفند شبهاتهم، والإعلام بعد فترة، هو أصلا الإعلام اليوم فاقد لمصداقيته في العالم، فيعني
وحتى الأنظمة السياسية التي أحيانا بعض الحكومات تبحث عن هؤلاء لتفتيهم بأمور تساعدهم على تسهيل الإشكالات الموجودة لأنهم يجدون صعوبة في التعامل مع العلماء. كل هذا مرحلي. تعرف يعني إيه مرحلي؟ يعني مؤقت، ليس هو اللب. Hal yang semacam ini tidak membuat saya resah, sebab orang-orang yang semacam ini bisa saja kita memberikan jawaban, mengcounter daripada apa yang mereka lakukan, kemudian juga bantuan yang mereka dapatkan, sosialisasi dari media yang ada, itu juga sifatnya sementara, sebab era sekarang ini kebanyakan masyarakat telah kehilangan kepercayaan akan berita-berita yang ada di media. Itu adalah sebuah fakta. Dan kemudian juga apa yang dilakukan, yang diucapkan oleh mereka tersebut adalah sifatnya musiman. Artinya bukan sesuatu yang berlangsung secara kontinu terus-menerus, cuma musiman, lagi ada hajatan ini, lagi ada keperluan politik ini, itu hajat musiman. Dan orang-orang yang semacam ini memang terkadang dicari oleh kelompok tertentu, oleh individu-individu tertentu untuk memberikan fatwa yang membenarkan atas kemungkaran yang mereka lakukan. لكن المشكلة الحقيقية لدينا نحن في داخل بيت الخطاب الشرعي. Tetapi problem sebenarnya adalah ada di dalam lingkaran kita sendiri ini. نحن بحاجة إلى إحياء العلوم الشرعية المعمقة. Kita sangat perlu, sangat berhajat untuk menghidupkan kembali ilmu-ilmu syariat secara mendalam. نحتاج إلى وجود عدد من الفقهاء الذين لا يقفون عند حد المنهاج والتحفة ويعتبرون أنفسهم أصبحوا فقهاء لمجرد أنهم حققوا التحفة. Kita memerlukan para ulama yang tidak merasa cukup dengan pencapaian mereka kepada peringkat kitab minhaj ataupun tahqiq kitab tuhfah syarah minhaj, akan tetapi lebih menggali kepada kurikulum yang di atas itu semuanya dan tidak merasa cukup dengan pencapaian mereka terhadap minhaj dan tuhfah, tetapi lebih meningkatkan lagi keilmuannya. هؤلاء نعالهم على رأسي. Orang-orang yang semacam itu, mereka orang yang mengkaji ilmu minhaj dan tuhfah, mereka saya angkat, saya junjung di atas kepala mereka. Mereka guru-guru saya dan guru-guru mereka, sendal mereka saya junjung tinggi di atas kepala saya. Akan tetapi problem-problem yang ada dalam permasalahan fikih kontemporer sekarang ini, yang mana dahulu tidak ditemukan masalah yang semacam sekarang ini. وبعضها متصل بأمور عقدية لم تعد فقهية بثقة الأجيال بدينها وصلتها به. Dan beberapa daripada problem tersebut tidak berkaitan dengan masalah fikih, tetapi lebih berkaitan tentang akidahnya generasi orang-orang sekarang, ataupun juga bahkan berkaitan tentang akhlak dan moral mereka. لهذا نحن بحاجة إلى إحياء مصطلح الفقيه الحقيقي، المصطلح الحقيقي للفقيه. إطلاق لقب فقيه على من حقق المنهاج هذا إطلاق مجازي ليس حقيقي. Karenanya itu kita perlu menjelaskan daripada istilah julukan al-faqih, orang yang faqih dengan mencapai tahqiq daripada kitab minhaj tersebut, itu sifatnya baru secara majaz untuk zaman sekarang ini, tetapi kita perlu mencapai kriteria faqih yang lebih mendalam ini. Al-faqih fil asl kan huwa alladhi ya'rif استنباط المسألة كيف يكون العملية الفقهية كيف يكون. Al-faqih pada asalnya dahulu maknanya adalah orang yang mengetahui bagaimana mengambil istinbat dari suatu perkara. يبدأ بفهم كيف تحصل تخريج الفروع على الأصول. Dia memulai dengan suatu pemahaman bagaimana mengeluarkan cabang-cabang dari suatu asal perkara. فهو ملم بالأصول والقواعد والمقاصد ويدرك كيف ويتقن عملية تخريج الفروع على الأصول والفروع على القواعد، أي أنه يمتلك العقلية الفقهية الذي يسموها النفس الفقهية، الملكة الفقهية. Artinya dia memiliki kemampuan fikih yang mendalam hingga dia bisa mengambil kesimpulan daripada dalil-dalil tersebut dan daripada dasar-dasar fikih yang dia kaji, yang dia pelajari. Dan ini didapat dari belajar dan juga dari latihan. لأن بحاجة وهو من فروض الكفاية أن يوجد لدينا مجتهدين اجتهادا مقيدا في المذهب، أي يستنبطون الأحكام من أصول الفقه الذي في المذهب.
sebab merupakan suatu fardu kifayah, bahwasanya umat Islam harus memiliki orang-orang yang memiliki ijtihad, yang bisa mengupas dan mengambil istimbat dari pokok-pokok permasalahan yang ada. أن يفهم أن العلة من ذكر ابن حجر الهيثمي على سبيل المثال لتحريم الفتوى بغير المعتمد الغرر، لأن السائل في البلد التي هي من مذهب معين يتوقع من المفتي أن يفتي على معتمد مذهبه، فيحرم عليه أن يفتي على غير معتمد مذهبه. نصوا على ذلك، قالوا للغرر. إذا ليس الفتوى بغير المعتمد محرمة، وإنما المحرم هنا الغرر الذي يحصل في سياقها. هذا مثال. Dan apa yang disampaikan oleh Ibn Hajar al-Haythami tentang haramnya memberikan fatwa dengan hal yang bukan mu'tamad tersebut adalah dimaknai, difahami dengan tujuan untuk menipu. Misalkan dia di suatu negeri dengan suatu madhab tertentu, kemudian dia memberikan fatwa yang tidak dimu'tamadkan di dalam madhab yang dianut di negeri tersebut, itu suatu yang terselubung, seolah-olah dia melakukan penipuan dengan mengatasnamakan madhab dari suatu negeri, padahal dia bawa daripada hal yang lain. Tapi yang diharamkan adalah al-gharar, tipu dayanya, manipulasinya itu. Akan tapi apabila dia jelaskan kalau ini adalah berbeda daripada mu'tamad yang ada di dalam madhab negeri tersebut, maka itu tidak diharamkan. لهذا نحن اليوم بحاجة إلى وجود فتوى على غير المعتمد تتناسب مع حال الناس ما دامت الفتوى بقول معتبر في المذهب. Karena itu memang betul, kita di era yang semacam ini pun juga kita juga perlu untuk mempertimbangkan dan menerima fatwa yang disampaikan walaupun bukan dengan sesuatu yang mu'tamad, tetapi fatwa yang walaupun bukan mu'tamad tersebut tetap sesuatu yang mu'tabar di dalam mazhab kita. ابن عباس لما جاءه سائل يقول له هل للقاتل من توبة تفرس في وجهه قال نعم ويغفر الله له. Ibn Abbas ketika ditanya oleh seseorang, orang pembunuh, kalau dia mau taubat apakah bisa? Maka Ibn Abbas mengatakan iya, dia masih bisa diterima taubatnya. جاءه بعد فترة سائل آخر هل للقاتل من توبة قال لا. Ada lagi penanya yang lain lagi beberapa saat kemudian, kalau orang melakukan pembunuhan apakah dia masih bisa bertaubat? Maka ditatap lagi oleh Ibn Abbas seperti tatapan pertama dan dia mengatakan tidak ada taubat. تلاميذه قالوا هذا قلت له توبة وهذا ليس له توبة، كيف هذا تناقض؟ فين المعتمد هنا؟ Murid-muridnya berkata, wahai Ibn Abbas, engkau tadi ditanya penanya pertama, dia bilang pembunuh bisa bertaubat, diterima taubatnya. Terus penanya kedua, kamu jawab tidak ada taubat bagi orang yang melakukan pembunuhan. Yang benar yang mana daripada fatwamu ini? قال له ابن عباس أنا نظرت في وجه الأول فوجدت فيه أثر الحزن والندم فعلمت أنه قد قتل ففتحت له باب التوبة حتى يستقيم، وأما الثاني فرأيت في وجهه الغضب وإرادة الانتقام فعلمت أنه ينوي أن يقتل ويريد أن يأخذ مني فتوى خليني أقتله بتوب. Maka beliau bilang, penanya pertama, saya menatap wajahnya dia, wajah penuh kesedihan dan penyesalan. Maknanya dia telah melakukan pembunuhan dan dia ingin bertaubat, maka saya bukakan pintu taubat agar dia kembali ke jalan Allah. Penanya yang kedua, saya lihat wajahnya itu wajah penuh amarah dan wajah yang penuh dendam. Maknanya dia belum melakukan pembunuhan, ingin membunuh dan dia ingin mengambil fatwa, dia mau membunuh terus dia baru nanti mau bertaubat. Maka saya katakan tidak ada taubat. أي الفتوتين هي معتمد ابن عباس في مذهبه هو في رأيه الفقهي في فهمه. Dua pendapat ini adalah pendapat mu'tamadnya Ibn Abbas dalam mazhab beliau pribadi. ابن عباس مفتي. Ibn Abbas adalah seorang mufti, فقيه. orang yang faqih. ومقتضى أنه فقيه أن يراعي حال المستفتي. Dan yang membuat beliau menjadi seorang faqih adalah beliau memperhatikan keadaan penanya. الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس سألوه عن إخراج زكاة النخل ثمر النخل هل يجوز أن نخرجه وهو رطب أو ننتظر إلى أن يكون تمرا. Al-Imam Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas sahib ratib pernah ditanya, apakah boleh dikeluarkan zakat kurma itu dalam bentuk rutab yang masih basah, yang masih muda? Maka beliau membolehkan hal tersebut. فأفتاهم أن يخرجوه رطبا.
Maka beliau memberikan fatwa kalau boleh mengeluarkan zakat kurma dalam bentuk rutab dalam masih basah. وهذا خلاف معتمدنا الشافعية. Dan itu adalah bertentangan dengan madhab Syafi'i yang mu'tamad. لماذا خالف المعتمد؟ Kenapa beliau bertentangan dengan madhab لأنه mu'tamad رأى dalam أن fatwanya? الناس في جوع وأن الفقير أحب إليه أن يأكل الرطب من أن يأكل التمر. Sebab dia melihat orang berada dalam kesulitan ekonomi dan orang-orang fakir lebih menyukai kurma yang basah, muda, lebih manis, lebih disukai oleh mereka ketimbang kurma yang sudah kering dan matang. الإمام الحداد كان يقول أفتوا الناس في المياه بمذهب مالك. Imam Al-Haddad beliau mengatakan fatwakan kepada orang-orang dalam permasalahan air dengan madhabnya Imam Malik. ما عاد ولا معتمد وما هو معتمد في مذهبنا، مذهب آخر إمام دار الهجرة الإمام مالك. Dia bukan lagi memerintahkan untuk memberikan fatwa dengan pendapat yang ada dalam madhab Syafi'i, tetapi dia suruh pakai madhabnya Imam Malik di luar madhab Syafi'i. هو يتكلم عن البادية الماء عندهم قليل في مناطق صعبة عندنا في حضرموت. Sebab saat itu beliau berbicara tentang orang yang berada di pedalaman, di padang pasir, yang mana mereka kesusahan air terbatas di negeri itu. السادة المالكية عندهم الاعتبار لتغير الماء، أليس كذلك مولانا؟ ليس بالقليل والقلة والكثرة، الاعتبار عندهم بالتغير، أليس كذلك؟ Dan di dalam mazhab Imam Malik bahwasanya air itu tidak najis kecuali kalau berubah, walaupun itu sedikit. Kalau tertimpa najis tapi tidak berubah, dalam mazhab Malik itu tidak najis. هذا البدوي معه وعاء فيه ماء دون القلتين، سقط عليه نقطة نجاسة. Orang di pedesaan sana itu cuma punya air sedikit, kemudian terjatuh suatu benda najis di dalamnya. Begitu. يتعب حتى ينزح الماوي، وانت تقول له لا خلاص هذا اقل من القلتين، لا قالوا افتوا بمذهب مالك ما دام ما تغير فهو طاهر. Dia kesulitan untuk mendapatkan air secara banyak. Yang dia punya cuma sedikit dan kalau kita fatwakan najis akhirnya dia tidak sembahyang. Aku udah fatwakan dengan fatwanya Imam Malik. وقالوا افتوا النساء في الاستحاضة بمذهب مالك. Ada lagi juga pendapat yang mengatakan fatwakan kepada kaum wanita dalam istihadah dengan madhabnya Imam Malik. الإمام أحمد بن حسن العطاس أرسل واحد يدرس البادية الفقه، قال لا تشدد عليهم، لا تطالبهم بنية الاغتراف. تعرفون نية الاغتراف؟ Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas mengirim orang berdakwah ke pedalaman. Dia bilang permudah kepada masyarakat, orang-orang Badui, orang-orang awam di pedalaman tersebut. Jangan kalian persulit kepada mereka untuk kalau mau wudu harus niatul ightiraf. Tahu gak niat ightiraf itu apa? هي المعتمد عندنا. Niat ightiraf adalah sesuatu yang wajib di dalam madhabnya. المدرس هذا قال حاضر وما نفذ كلام الحبيب، وأصر يقول للبدوي لما بتاخذ من الوعاء بتتوضأ لازم تقول نويت الاغتراف، لازم تنوي الاغتراف. Orang nggak paham ucapan beberapa ulama. Kalau mau ambil wudhu dari suatu wadah harus niat ightiraf dulu, niat mengambil air dari wadah tersebut. Kalau enggak airnya menjadi musta'mal. Itu beberapa badui orang pedalaman nggak paham apa itu niat ightiraf. بعد ما أيام جاء البدوي من البدو اللي في المنطقة اللي يدرس فيها المدرس وقال للحبيب جزاك الله خير رسلتوا لنا معلم زين، قال ها كيف اللي يعلمكم تمام. Itu beberapa waktu kemudian itu Badui datang ketemu Habib Ahmad Hasan, terima kasih Habib, Ustadz yang kamu kirim ke kampung kami ngajarkan kami, alhamdulillah luar biasa. قال نعم ما شاء الله زين، إلا حاجة علمنا إياها ما عرفتها. Cuma memang bagus pengajaran dia, cuma ada satu aja yang saya kritik, ada satu hal diajarkan kami, saya nggak paham apa yang قالوا إيش؟ diajarkan. قال يوم نشيل الماء من الوعاء قال لنا كذا نية ما جيت عليها. Katanya kalau mau ngambil air dari suatu wadah itu sebelum masukkan tangan harus niat. Apa niatnya saya nggak begitu paham. لكن جبت شيء قريب منها. Ya tapi saya bawa niat ya kurang lebih mendekati dari yang قال diajarkan. له إيه قلت؟ Apa yang kamu baca niatnya? قال قلت نويت الخربطة. Dia bilang bukan niat ightiraf, saya niat kharbata. Kharbata apa? Niat ngacak, ngaduk udah. قال Campur لا aduk. هاتوا لنا المعلم هذا، شوف لما انت تشددت خليت الناس يخربطون بنية عادهم. Maka dipanggil Ustadz tersebut, lihat ketika kamu terlalu keras kepada mereka, kepada masyarakat awam tersebut, bukan kamu memperbaiki, malah membuat mereka acak-acakan dalam niatnya. لماذا أطلت عليك في الجواب؟ لماذا توسعت هكذا مع أنه يمكن أن يكون أسرع الجواب؟ Ini saya memberikan jawaban kepada penanya agak sedikit panjang, kenapa?
لأن الكثير منا من طلبة العلم في بيت الخطاب الشرعي يجبرون الناس على أن ينووا الخربطة، تكون خربطة بنية. Sebab banyak di antara kita, para santri, para pengajar, dan juga para pemuka agama ini memberikan kepada manusia itu ngajarin bukan niat yang baik, niat kharbatah. Jadi membuat orang tadinya harusnya jadi benar malah jadi acak-acakan gara-gara salah metode. قس هذا على المسائل العقدية، الإشكالات الموجودة، الشبهات التي تطرح، قس هذا على شؤون السلوك، شؤون الحياة. الخلاصة في هذا كل الجواب الذي قلته لك أن مفتاح التجديد هنا فيكم أنتم، قبل أن يكون في الإشكالات التي خارج إطارنا نحن. نحن نحتاجكم أنتم التوسع في العلم وتخصصات في العلم. أريد أرى من يتقن منكم علوم الكلام والمنطق وتوظيفها في الاشتباك الفلسفي. نريد أن من يتقن منكم لغة أهل الحقائق وربطها بالعمق في الخطاب. نريد منكم من يتقن الخطاب الفقهي. هذا التنوع. Yang saya inginkan adalah hendaknya kita betul-betul tekun menekuni ilmu agama, tidak puas tidak mencapai suatu peringkat, akan tetapi mendalami secara mendalam keilmuan agama tersebut dengan benar. طيب شكرا جزيلا على هذه إجابة المطولة ونستفيد منها كثيرا. والآن نؤتي لفضيلة الأستاذ السيد عبد الله لتقدم السؤال. شكرا أستاذ. أنا أسأل باللغة الإندونيسية لأنني فهمي للغة العربية أحسن من تعبيري. Saya sudah mengikuti Habib Ali Al-Jufri ini. Sering saya ikuti tulisannya, bicaranya, pidato-pidatonya, pesan-pesannya, banyak saya ikuti. Dan saya kagum kepada Habib Ali. Dan sebagai perkenalan, saya ingin memperkenalkan diri Habib Ali bahwa saya dan Akh Haidar Bagir ada di sini adalah dari perusahaan penerbitan Mizan namanya. Ya. Dan kita sudah menerbitkan buku antum dalam bahasa Indonesia tentang al-insaniyah qabla tabattul. Sudah kita terbitkan. Buku bagus sekali itu. Nah, saya punya dua pertanyaan. Kesan saya, Habib Ali ini alim Hadrami yang progresif, maju pikirannya. Bukan cuma moderat, tapi maju pikirannya. Terbuka dan maju. Kita tahu umpamanya Habib Ali ini mengatakan tidak apa-apa mengucapkan selamat Natal, boleh dalam Islam. Habib Ali ini juga pengambil inisiatif dialog Islam Katolik. Ya. Jadi menurut saya ini pemikiran yang maju sekali. Yang jadi pertanyaan saya, Habib Ali ini sendiri di Hadramut atau Al Hadramut juga sudah maju pikirannya seperti itu? Sebab Hadramut ini penting sekali pengaruhnya buat negeri ini. Dari sejak dulu, bahkan 20 tahun terakhir, ada yang mengatakan kita inflasi Ustadz, dan yang bertanggung jawab Tarim. Luar biasa Ustadz-Ustadz yang datang dan berdakwah di negeri ini. Nah, ini saya sampai kepada pertanyaan kedua, apakah sekolah yang di Hadramut itu masih tetap memperhatikan ustadz-ustadz yang sekarang ada di sini, bagaimana mereka cara berdakwah mereka di sini? Kalau semua ustadz seperti Ustadz Jindan bin Novel, seperti Ustadz Ahmad bin Novel, atau seperti Hamid Al-Ghadri, kita tidak khawatir sama sekali. Sama sekali tidak khawatir. Tapi ustadz di sini ashkal wa ajnas. Ada tidak bukan orang-orang ini, anak-anak ini apakah diisi hanya dengan
pengetahuan yang sifatnya teknis saja, fiqh, kutub yang klasik zaman dulu, ya, atau juga ada juga pikiran-pikiran yang modern, dan ini penting sekali saya tanyakan. Nah, itu dua pertanyaan saya. Cuma saya hanya ingin menambah sedikit saja komentar saya tentang radikalisme. Saya kira pikiran Habib Ali benar, bahwa radikalisme ini soal mental dan soal bodoh. Ya, betul. Tapi bukan itu saja. Bukan itu saja. Radikalisme itu tumbuh juga karena kemiskinan. Rumput yang kering itu mudah dibakar. Oleh karena itu, di dalam agama Islam, dalam dakwah Islam ini, tadi disinggung juga oleh Habib Ali, itu jangan sampai dipusatkan selalu ke masalah surga dan neraka saja, tetapi kehidupan di negeri ini. Saya tidak pernah mendengar khutbah Jum'ah di tiap kali sholat Jumat, khatib mengatakan haram kamu kalau melarang anak kamu sekolah. Tidak pernah dengar saya. Padahal talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Berarti kalau kita tidak menyekolahkan anak, haram alaina. Tidak pernah disinggung itu. Dan ketika berbicara ilm, maka maksudnya adalah ilmu din. Bagaimana kita tidak menguasai ilmu-ilmu dunia, kemudian kita dizalimi oleh mereka yang punya kekuatan-kekuatan besar ini. Andai kata Libya punya nuklir, tidak akan diserang. Lihat itu Korea Utara. Dia punya nuklir, tidak diserang. Atau Syria, maka Libya hancur, Suriah hancur, Irak hancur. Yaman hancur lebur. Karena kekuatan ada di tangan mereka semua. Ya, ini saya kira di samping ilmu-ilmu agama, ilmu din, ulama Islam harus menekankan pentingnya ilmu-ilmu dunia ini. Kalau tidak, kita akan dizalimi selamanya. Penting sekali. Wal afu minkum. شكرا جزيلا للسيد عبد الله الذي قدم سؤالا قيما، ونؤتي الفرصة لفضيلة الإمام لإجابة وتعليق على هذه الأسئلة. أولا سيدي عبد الله أسأل الله أن يجعلني كما ظننت وخيرا من ذلك. Pertama, Habib Abdullah, kami berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kami sebagaimana apa yang Engkau prasangkakan kepada kami daripada prasangka baik tersebut, dan Allah anugerahkan lebih insyaallah kepada kita semua. ثانيا فيما يتعلق بسؤالكم هل مدرسة حضرموت لديها هذا الأفق الواسع؟ Pertanyaan antum yang berkenaan, apakah Madrasah Hadramaut memiliki wawasan yang luas semacam apa yang saya sampaikan di sini? فدعني أقول لك يا سيدي، Maka saya katakan, wahai Sayyidi Abdullah, إن كنت رأيت شيئا حسنا مما سمعته من الفقير اليوم أو تابعته من قبل، فما هو إلا بركة من بركات حمل نعال سيدي الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف. apabila engkau mendengar sesuatu yang baik dari saya selama ini, saat ini ataupun dari sebelum-sebelumnya, ini semuanya adalah keberkahan. Dahulu saya menenteng sendal guru saya Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saqqaf. حمل نعاله كان هو مفتاح لما تراه حسنا في الفقير. Saya menenteng sendalnya beliau, itu adalah kunci untuk segala kebaikan yang saya raih hingga saat ini dan ke depan. فضلا عن المجالسة والنظر إليه والنظر منه. Apalagi dengan menatap beliau, hadir duduk di hadapan beliau dan mendapat pandangan dari beliau.
فقير صحبت الحبيب عبد القادر منذ كنت في العاشرة من عمري. Saya berkawan dengan Al-Habib Abdul Qadir, duduk di hadapan Habib Abdul Qadir bin Ahmad, mengenal beliau sejak saya usia 10 tahun. وأول مرة أقرأ الشمائل المحمدية للإمام الترمذي كنت في 14. Pertama kali saya membaca di hadapan Al-Habib Abdul Qadir kitab Syama'il Muhammadiyah, saat itu usia saya 14 tahun. فكانت كالصدمة لي. Itu ketika saya membaca hal tersebut di hadapan beliau bagaikan pukulan dan tamparan keras bagi saya. لأني ما كنت أقف على شيء من الشمائل الخلقية له صلى الله عليه وسلم إلا وتذكرت موقفا رأيت فيه هذا الخلق في الحبيب عبد القادر. Di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, setiap kali saya membaca suatu perangai Nabi, setiap satu perangai yang saya baca itu bagaikan sebuah sebuah seteruman buat saya. Ini pernah saya lihat pada pribadinya Habib Abdul Qadir di dalam situasi tertentu. Setiap kali. هذا الخلق وأما سعة الأفق فحدث ولا حرج. Ini baru perangai. Adapun wawasan jauh lebih luas lagi daripada apa yang engkau dengar. رأيت عنده أصناف البشر. Saya melihat dari pribadi Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad itu, beliau bagaimana memiliki wawasan yang luas yang merangkul semua jenis manusia. من كبار علماء الأمة من مختلف البلدان، من كبار الملوك والرؤساء والسياسيين، من كبار المثقفين، من الشعراء والأدباء، من المخالفين أصحاب التوجهات المتطرفة، كلهم رأيتهم في مجلس الحبيب. Saya melihat semua, saya lihat di majelisnya Habib Abdul Qadir bin Ahmad, sikap beliau yang datang kepada beliau, para pembesar-pembesar ulama dari berbagai negeri, pembesar-pembesar pejabat dari berbagai negeri, pembesar-pembesar cendekiawan dari berbagai negeri, bahkan orang-orang yang berbeda pandangan pendapat dengan beliau, bagaimana Al-Habib Abdul Qadir menyikapi orang-orang tersebut dengan wawasan dan hati yang luas. كان ينزل الناس منازلهم. Beliau كل حسب مجاله ومكانته. menempatkan mereka masing-masing pada tempatnya, menyikapi mereka sesuai dengan porsinya. لكن كان هناك شيء واحد في تعامله معهم كلهم. تعرف ما هو يا حبيب؟ Ada satu hal di dalam cara perlakuan beliau kepada mereka semuanya. Tahukah apa itu? التواضع والمحبة والرحمة. Tawadhu', mahabbah, cinta, dan rahmat dan kasih sayang terhadap semua dan dirasakan oleh semua. صدقني يا حبيب هي أساس سعة الأفق قبل المطالعة والقراءة والمعرفة والاطلاع على العصر. هذه كلها مهمة لكنها إذا لم تبنى على هذه الثلاث ما تثمر الشيء المطلوب. Wahai Habib Abdullah, ini tiga hal ini, mahabbah, kemudian juga rahmah dan tawadhu, ini adalah pondasi untuk meluaskan semua wawasan kita. Pondasinya dari situ. Tanpa tiga hal ini maka nggak ada wawasan yang luas tentang dan pandangan yang luas tentang agama Islam ini. ثم نعم من الطبيعي أن يوجد في مدرستنا من يختلف معنا. Dan satu hal yang wajar, kalau di dalam madrasah kita sendiri ada orang yang berbeda, itu hal yang wajar. فقير أرى هذا ظاهرة صحية ليست شيئا سيئا. Dan ini menurut saya adalah sesuatu yang baik, sesuatu hal yang wajar. لأن الاختلاف في المسائل التي يجوز فيها الاختلاف يثري المعرفة. Sebab perbedaan ini pun juga akan membuahkan bagi kita pengenalan yang lebih luas lagi. ربما نحن لم نتعود على هذا الاختلاف لهذا أحيانا نشتد ونحتد ويحصل عندنا هجوم في الكلام وتحامل. لا بأس مع الوقت سنعتاد. Mungkin kita nggak terbiasa dengan perbedaan yang terjadi ini, sehingga timbul gesekan, timbul benturan. Ya khair, akan tetapi dengan berlalunya waktu dan kita belajar, hingga kita akan terbiasa menghadapi perbedaan ini dengan bijak. ولكن لست شاذا في منهجي عن مدرستي. Tetapi sama sekali tidak ada penyimpangan di dalam madrasah yang saya anut ini. إذا سأل المثال الذي ضربته تهنئة المسيحيين على اعتبار هذا جاري وهذا صاحبي، الحبيب عمر بن حفيظ أفتى بجوازها. Apabila engkau bertanya tentang ucapan saya membolehkan memberikan tahniah, ucapan selamat Natal kepada orang-orang Nasrani atas dasar ini tetangga saya, ini rekan kerja saya, ini adalah bahkan yang Habib Umar pun juga membolehkan, memfatwakan hal ini. إذن هم واسعين. Mereka adalah orang-orang
penyambung ويدركون الأمر. dan mereka faham betul perkara ini. أن مرة أخرى أريد أن أقول لك أنه من الطبيعي يا سيدي أريد أقول لك مرة أخرى أنه من الطبيعي أن يوجد اختلاف حتى داخل المدرسة الواحدة. Artinya suatu hal yang wajar bahwasanya ditemukan di dalam satu madrasah itu ada perbedaan-perbedaan antara anak-anaknya, itu adalah hal yang wajar. أن يوجد في كل مدرسة الصقور والحمائم باللهجة المعاصرة العصرية عندكم. فيوجد في كل مدرسة الصقور والحمائم بالمصطلح المعاصر يسمونها هكذا. Sesuatu yang wajar di dalam suatu madrasah itu ada perbedaan, ada timbul pemikiran yang beragam. سيد هذا ليس جوابا دبلوماسيا. Ini bukan jawaban diplomasi yang saya jawab ini. هذا أقول لك ما أدين الله به. Ini jawaban ini tulus yang saya sampaikan sebab saya bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala. والقلق الموجود عند بعض إخوتنا في المدارس الأصيلة الموروثة قلق متفهم. Dan keresahan yang ada di dalam hati teman-teman kami yang berbeda pandangan dengan kami di dalam madrasah yang sama bersama kami, sungguh keresahan yang saya dapat maklumi betul. هو ليس مبررا. Itu bukan suatu pembenaran memang. ليس حقيقيا، ليس منطقيا. Ini bukan hakikat atau sekadar ucapan yang saya ucapkan. لكنه متفهم. Tapi ini bisa dimengerti, dimaklumi. التطرف يغذي التطرف يا سيد. التطرف يغذي التطرف. Anarkisme itu, radikalisme itu membuahkan sebuah radikalisme yang lain. عندما يوجد تطرف ليبرالي علماني يتطاول على المقدسات سيغذي التطرف الديني في محاولة الدفاع عنها. Ketika terjadi radikalisme di dalam yang muncul dari orang-orang berpikiran liberal dan Almani, sekuler, maka akan timbul juga radikalisme dari kalangan agamawan. لا أقول أن العلمانية متطرفة، انتبه. Saya tidak bilang, التطرف العلماني saya tidak زي ما في katakan, تطرف إسلامي. saya tidak katakan kalau sekuler itu radikal, tidak. Tetapi sifat keradikalan yang dimiliki oleh beberapa kalangan sekuler atau sifat keradikalan yang dimiliki oleh beberapa kalangan liberal. كما أن التطرف الديني يغذي التطرف الليبرالي العلماني أيضا. Sebagaimana juga radikalisme di dalam keberagamaan ini, di dalam menjalankan agama itu membuahkan keradikalan yang muncul dari beberapa kalangan orang-orang liberal atau sekuler. هل أجبت عن سؤالك؟ جزاكم الله خير وجزا الله الأستاذ الدكتور خيرا الإمام الأكبر والحاضرين أجمعين. وبما أنك ذكرت أنه يوجد بيننا بعض المنسوبين العسكريين وقد أخبرت بذلك، أود أن أقول عبارة واحدة أرجو أن تترجم بدقة، بما أنه يوجد لدينا من المنسوبين العسكريين الذين يدرسون في دورات شرعية كما أخبرت. أود أن تسمعوا عبارة أرجو أن تترجم بدقة وهي كذلك: من كان يظن أن هناك تعارض بين الولاء للدين والولاء للوطن فهو لم يفهم الدين ولم يفهم الوطن. Saya baru dikabari bahwa hadir tengah-tengah kita beberapa daripada tokoh TNI dan kepolisian dan juga pejabat negara di sini. Saya hanya ingin menyampaikan satu hal, diterjemahkan dengan tepat di sini, bahwa barang siapa yang membeda-bedakan, ada perbedaan di dalam membela agama dan membela negeri, maka berarti dia tidak faham tentang negeri dan tidak faham tentang agama. وانقلوا عني أن الجيش الأندونوسي هو عمود أمان واستقرار هذا البلد. Dan sesungguhnya, ambil pernyataan dari saya, bahwa tentara
Indonesia, Angkatan Bersenjata Indonesia ini, Tentara Nasional Indonesia, mereka adalah yang menjaga keamanan bagi masyarakat dan bagi negeri ini. عندما نتكلم عن الجيش نتكلم عن مؤسسة من مؤسسات الدولة وليس عن نظام يذهب ويأتي وحكومة تذهب وتأتي. Kalau kita berbicara tentang perangkat negara ini, tentang tentara nasional, maka kita berbicara tentang negeri Indonesia ini, bukan yang mana bukan suatu pemerintahan tertentu, yang mana pemerintahan akan berganti. Akan tetapi perangkat negara ini tidak akan berganti. والذي حصل في منطقتنا وأشار إليه السيد عبد الله قبل قليل كان أحد الوسائل لهدم بلداننا تحريض الناس على جيوشها. Dan apa yang terjadi di negeri kami pun juga sebagaimana juga disampaikan tadi di dalam ucapan Sayyid Abdullah bin Taha, bahwasanya apa yang terjadi di negeri kami itu adalah ketika masyarakat di negeri kami itu terjadi pertentangan dengan tentara-tentara mereka. نسأل الله لنا ولكم كمال التوفيق وأن يبارك في هذا الجمع وفي هذا المجلس وفي الحاضرين وفي الغائبين، ويبارك في الإمام الأكبر في جهده، ويبارك في القائمين على التعليم وعلى التربية، ويبارك في إخوتنا في مجلس العلماء وفي نهضة العلماء وفي الجمعية المحمدية وفي سائر إخواننا القائمين على العلم وخدمة العلم والشريعة وخدمة الشريعة، ممن ذكرتهم وممن لم أذكرهم، والله تعالى بهم أعلم. وهناك منهم من لا يلتفت إليه ولا يعول عليه ولا يجلس في صدور المجالس، لكنه عند الله كبير. نسأل الله عز وجل أن ينفع بالجميع وينفع الجميع، وأن يرزقنا وإياكم كمال الصدق في ذلك، وأن يحفظ أندونيسيا وأهلها ويبسط فيها بسط الخير والنور والأمن والإيمان والهدى والبركة والاستقامة والصلاح، ويجنبها وأهلها أسباب الأذى والبلاء والفتن والمحن والأمراض والجوائح والأسقام والمعاصي والذنوب والحروب ما ظهر منها وما بطن، إنه ولي ذلك والقادر عليه، بسر أسرار الفاتحة وإلى حضرة النبي.